short notice, me zot la, mersi boukou. Les mwa rant direkteman dan le vif du sujet. Yer, pou enn gran zour fet travayer, olie koz pou bann travayer ek lavenir enn popilasion ki pe soufer, nou finn trouv enn Premie Minis ki finn demontre so nivo de bases inkrwayab, kot li pas so letan nek menas tou dimoun dan lopozision. So problem, se ki, ki kas kikenn ena, ki kont so bann opozan ena, e li telman maladrwa ki li demontre klerman ki li pe servi so bann institision pou esey gagn bann informasion e pou atak so bann adverser. Mo gagn linpresion larzan lezot fatig li inkrwayableman. Mintnan, pa zis li atak sou lasintir, mo trouv li pe gagn bann vilin manier atak bann madam. Dan so bann kongre, resaman nou trouve, li atak lavi prive so bann adverser. Li mem resaman, li'nn dir li pou demont enn madam dan lopozision. Mo pa gagn konpran, eski se enn langaz ki enn Premie Minis bizin servi sa? E yer, ankor enn fwa, lor enn lestrad, li mansione ki mo madam ek mwa ena kont avek miliar aletranze. Avan mo komant lor la, permet mwa pas li enn ti mesaz. Mo tann li resaman inn dir ki sertin manm lopozision pa pou kapav montre lepep zot figir. Kouma zot tou kone, fer 2 an ki mo pe sibir bann latak e mo'nn gard enn sertenn desans kot mo pa'nn rant dan bann zafer personel. Me les mwa pas li enn mesaz. Si so bann latak kont bann madam pa arete, si li kontign atak so bann adverser sou lasintir, be lerla mwa ki garanti li ki pandan eleksion, li pa pou kapav montre lepep so figir. E li kone mo pa blofe mwa. Alor, mintnan, li pa enn long konferans de pres, parski nou bizin rant dan le vif du sujet. Li dir ki mo ena bann kont avek miliar aletranze, e yer li presize a Dubai. Kouma mo'nn deza dir plizier fwa piblikman e mo repet li a lapopilasion, ni mo ti ena, ni mo ena okenn kont aletranze, ni a Dubai, ni ayer. Me mo trouve ki li finn sible mo madam, ankor enn fwa, malgre li, li deklar sin, li dir mo respekte madam, li sible bann madam partou li. E akoz sa, mo klarifie enn pwin ki, enn fwa, kan mo'nn sorti lakour, mo'nn klarifie avek lapres, me mo krwar petet li, li pa'nn tande, parski li dir ki a enn kestion Nawaz Noorbux an 2023, mo ti dir ni mwa, ni mo madam ena enn kont aletranze. E mo mintenir an 2023, ni mwa, ni mo madam ti ena enn kont aletranze. Mo sipoze li gagn bann ransegnman ek so bann institision, alor li pe probableman fer referans a enn aktivite ki mo madam ti ena lor Dubai an 2016 a 2019, ki li'nn bizin arete avek Covid, kan ti ena Covid, li'nn bizin aret so bann aktivite. E si se sa ki li pe fer referans, abe de tout fason, MRA ena tou bann detay de sa aktivite la, e pa zis li ena tou detay, li osi takse nou lor sa bann tranzaksion la, e osi nou pe konteste li dan lakour. Me si malgre sa, li pe trouve mo ena bann lezot kont kot ena miliar, be lerla an direk mo ti pou fer li enn reket, fer mwa gagn enn tipe bann nimero kont la, pou mo kapav tir enn tipe kas, parski mwa osi mo bien bizin. Alor, mo pa kone kot li pe al tir sa bann betiz la, me li totalman fo e li enn manter si li pe dir ki mo ena kont alexteryer. Li enn defi pou li vinn dir kot sa mo ena mo kont, ki kont ki mo ena, e si vremem mo ena li, mo ti a bien kontan tir enn tipe kas ladan. Sesi di, mwa osi, mo ti dir dernie fwa ki lefet ki li pa pe arete ar lopozision, ar bann adverser, lefet ki li pe kontinielman bat sou lasintir, inn ler pou mo koumans rann li lapolites. Alor zordi, mwa osi mo ena de trwa kestion pou li, e mo gete si li pou reponn. Me zis avan sa, mo pran zot bann kestion, si lor bann topik ki li linn dir, e mo pou termine avek de trwa kestion ki mwa osi mo ena. Premie Minis finn dir yer ki ou pe pans fer bann video lor so madam. Mo pa gagn konpran si sa lafoul pou li la ki'nn fer li divage. Antouka, si so servis ransegnman ti pe donn li bon ransegnman, li ti pou kone ki mo lekip avek mwa, nou pe travay bien dir lor enn program extrememan modern, li pran boukou lenerzi, nou pa enn gran lekip, e nou enn ti lekip tre dedie, e nou pe servi tou nou lenerzi pou vreman vinn prezant lepep enn program vreman modern, ki pa'nn trouve enn lapros koumsa. Mintnan, mo pa kone kifer li koz bann zafer koumsa, si pa li ena enn laper, oubien kot li pe al tir bann insanite koumsa, parski li totalman pa vre. Eski ou pe kont pran bann aksion legal apre seki Premie Minis finn dir yer an piblik? Li a kontanple, me, kouma dir, enn, li pa pe servi mo nom direkteman, li pe dir, li pe servi bann lezot alias, Omar Raja. Dezieman, li poz kestion, li. Li dir, be, eski mo ena kont, eski mo ena sesi, sela. De tout fason, li pe fer li intelizaman, dan lesans kot difisil pou atak li legalman toutswit, parski li, li pe zis dir, be, ena kont, li pa dir nanye ilegal osi. Alor li pe dir, me par kont, li pe koz manti, parski si ti ena kont par miliar, mo dir ou fransman, ninport kisannla dan so prop lozik, eski mo ti pou al lager kont enn Premie Minis si mo ena kont par miliar? Si mo'nn desid pou sorti dan Mauritius Telecom e lager, se obligatwarman akoz enn konviksion, oubien petet ki mo enn tipe stipid osi, sa osi li posib. Me li oblize enn konviksion, parski sinon ou pa al lager kont enn Premie Minis si ou pena konviksion. Mwa, mo'nn realize ki li pe fer bann zafer ki pa bizin, ki li pe depas sertenn limit. Mo'nn sorti, mo'nn devwal sa ki mo ti ena pou devwale, e apre sa, mo konba, se plis lor konstriksion ki lor destriksion. Kestion? Dan so diskour, nou inpe sirpri, alor ki ena bann gran, gran parti, ena Gam, Paul Bérenger e tou, inn swazir ou tousel pou prevwar ki ou ki pou atak li. Eski li pe get ou kouma enn challenger, kouma Premie Minis, e poukwa li pe fer enn fiksasion zis lor ou? Mo pa kapav dir ou ki so obsesion ete, oubien obsesion bann dimoun ki antour li lor mwa. Me mo trouv li, onetman, li bien difisil ena fwa, ou kone, kan li fer bann latak koumsa, pou nou pa desann de trwa nivo an term langaz. Akoz sa, mo pran enn tipe plis letan pou reponn, pou ki, kouma dir, mo pa reponn a so. Me kan mo get enn Premie Minis dan enn fet 1er Me, kot ena tou dimoun pe swiv, boukou lapopilasion swiv, etsetera. Li vini, li fer bann latak kouma li fer yer. Mo gagn linpresion so problem plis personel. Alor, ki li pran mwa pou enn challenger, antouka, sa ki li kone, sa ki 100% sir, se ki li kone One Moris avek Bruno, avek mwa, ek lekip. Mo krwar li kone ki kapasite mo ena. Alor, dan ninport ki mezir, li kone ki nou pou fer enn linpak pou eleksion. Petet se akoz sa osi. Li osi, kom dan lot sans, donn linpresion, kan li pe dir sa, ki ou ena bann informasion lor li, ou devwale. Seki li tant a fer krwar, ki fer video e lor li. Ou kone, si ou get mo fason travay avek tou bann koleg ki mo'nn travay, mem dan politik, mem ayer, etsetera. Mo fason travay, se ki, premierman, mo pa desann sou enn sertenn nivo. Mo ena enn nivo datak. Depi 2 an, mo sou enn latak intans depi tou bann institision ki existe dan Lil Moris, tou bann lotorite. Ek ou pou remarke ki zame mo pa'nn desann enn sertenn nivo pou al rakont sertenn zafer. Parski kouma mo'nn deza dir, pandan 15 bann ane, mo'nn frekant enn dimoun, mo ena enn dezakor profon lor so politik, so fason ki li pe amenn sa pei la. Ek akoz sa ki mo'nn desid pou pran pozision. Si mo ti ena pou fer kiksoz dan se sans la, mo pa ti pou fer li o nivo personel, me definitivman o nivo politik, kan match la large, la, li ava arete. Donk, a plizier repriz, mem lepiblik finn demann definitivman, kan match la, ou kone bann gol ki ou met avan match la, pa konte sa. Kone match la large pou nou met gol. Sof ki, kouma mo dir, ena enn nivo, alor politikman, definitivman, mo pou atak. Mo pa desann anba enn serten nivo. Mintnan, li, an se ki konsern so bann latak ek so bann lezot nivo ki li anvi desann, sa se ali de fer. Kifer mo res trankil osi, mo deza explike, mo krwar, dernie sorti. Mo pa res trankil, me mo bizin, kan li atas partou, lame, lipie, mo bann kont, posibilite travay, parski zot tou per, posibilite fer biznes, kan li met plizier kes, ke se swa MRA, ke se swa FIU, ke se swa lapolis, anfin, zot tou temwin, li pran enn tipe lenerzi pou stabilize. Ek li atak lafami osi, ke se swa me paran, mo fami imedia, mo madam, mo frer, mo belser, ki bann zafer ki pa mediatize otan, me ki zot tou. Alor, li pran enn tipe letan pou stabilize. E parski si ou pa kapav dibout, ou pa kapav lager. Me nou tou kone ki res minimum 3 mwa, enn maximum danviron 6, 7 mwa. E la inn ler pou nou pran pozision, parski lanze la gran. Lanze la extrememan gran. Sak fwa kan Pravind Jugnauth atak ou, li ena tandans kriz zournalis, par exanp. Mo pa sit non, li dir ena bann zournalis donn li koudme, mo espere fer referans a Nawaz Oberts, ou ki ke se swa, kot ou al tir bel interview e tou. Li dir ki nou pa tro fer nou travay bien, nou pa donn nou, nou pa poz ou bann kestion. Malgre ki mo panse lor radio mem, nou deza dir, mwa mem, mo ti demann ou kot ou kas ete, kot ou pe kasiet ou kas. Li dir nou, li dir o piblik ki zournalis pa pe poz li kestion. Pe repoz ou li, malgre ou reponn. Li dir ou kas dan Dubai, ale, ou reponn lor la, ena lezot plas ou kas ete, koumsi nou la pe demann ou kestion. Tou kont e tou kas ki mo ena, MRA okouran, mo pena okenn kont, ni isi, non, isi, bien sir, mo le dir, ni Dubai, ni a lexterier, dan okenn lot pei. Mo'nn dir li a plizier repriz, mo krwar li pa pe tande. Aster, an se ki konsern bann kestion kifer zournalis pa poz li. Ofet, mo pa konn okenn om piblik ki'nn reponn otan kestion personel, inklian lor so lakaz, inklian lor so performans Mauritius Telecom, inklian lakwizinn, ou temwin, mo panse a lepok ou ti avek Radio Plus, ki kantite, ou avek Nawaz, ek mem bann lezot zournalis, kamarad zournalis osi, inn ase, kouma pou dir, inn ase direk dan zot bann kestion. Alor, mwa, mo panse ki, antan ki enn om piblik, mo reponn maximum kestion. Mo pran lor lakaz. Kisannla, ki dimoun piblik inn donn otan detay ki mwa mo'nn done? E la osi, mem zordi, mo pe vini, mo pe donn bann detay. Parski, kifer, li pe koz, mo panse se lapanik, li pe koumans koz boukou manti. Ek li pe gagn bann palab, se seki inn arive dan mo ka, mo panse, se ki bann inn fer boukou palab e li'nn galoupe, li'nn al, kouma dir, dir, be, ena sa, ena sa. E an tan e lie, so bann kestion ki li'nn poze lor podium, enn par enn, mo pou reponn. Me kifer mo pa'nn reponn, se ki si ou reponn, be kan ou al lapolis lerla, ki drwa de silans ou pou garde? Alor, pa kapav gard drwa de silans kan ou kone ki sertenn lotorite pe azir dan enn fason ki pa fer oner a nou demokrasi. Kan ou kone ki lintansite bann latak ete, kan ou fini dir tou an piblik, kouma ou gard ou defans avan ou al lakour? Alor, malerezman, dan sa ka la, mo'nn bizin gard enn tipe silans pou, kouma dir, mo ena enn taktik legal anver lezotorite e lakour. Pravind Jugnauth, kan fer bann latak la, ou, li dir ena kas adrwat, agos, e tann fer krwar ki kan ou ti dan enn pozision de CEO, et cetera, ou bann fonksion ki ou ti asime, finn ena bann potential detournman fon piblik. Nou kone ena boukou de personn finn arete otour de ou, e la, dernie an dat, nou kapav pran referans, Danish Elia. Ou lakour inn reyz so kes lor Mighty Box, Wi, lor Mighty 4K, ti aret mwa osi pou sa. Alor, kouma mo'nn dir depi koumansman, malgre latak intans, si mo pa'nn fer nanye, nanye li pa pou kapav fer. Sarz provizwar, se enn ka vreman inik, oubien rar dan lemond an se ki konsern Moris. Sarz provizwar, ou, e sirtou se tan si, zot pe met bann sarz provizwar alalezer ase rapidman pou fer sansasion. E dayer, ou trouve kouvertir ki gagne kan Aret Mwa pa parey kouma kouvertir ki gagne kan kes la reye. Alor, nou kone ki li pe fer, me si li panse ena kiksoz avek mwa, mo dir mwa, me les lotorite azir, la nou va gete. Me tou bann kes pe demontre ki se sirtou bann palab ki li'nn ekoute. Ankor enn fwa, mo anvi dir plis lor la, e pandan eleksion, for probab ki mo pou koze. Me la, akoz bann latak ki ena, kan bann la apel mwa, bann lapolis reapel mwa, et cetera, li difisil pou fini donn mo stratezi. Les zot fer zot bann lanket, nou gete, si ena kiksoz, be lepep ava trouve. Me mo pa krwar ki enn dimoun ti pou dibout osi solidman kont enn Premie Minis ek enn gouvernman, si li ti panse li ena kiksoz a repros li. Alor li, aster li pe koz bann kont an deor, an miliar, an sesi, sela, kouma mo dir, sel zafer ki ti ena, se ant 2016 a 2019, e swit a sa, bann aktivite inn arete, e bann otorite deza okouran. E definitivman, pa ti ena miliar la, non. Ou pa gagn kontribision politik a oter de miliar. Non, kontribision politik, zis bann lider ki gagne. Alor, mwa, mo ti pe zis enn dimoun ki ti pe ed leparti alepok. Personn pa vinn kit kontribision politik avek ou. Li avek bann lider ki zot kite. Misie Alexis, enn kestion. Donk, ou ki fer de eleksion, ki donn koudme, fer de eleksion. Yer, ti le 1er me, bann, lekip MSM pe dir, se enn sikse extraordiner, kot zot pe estim 34 000 dimoun dan Vacoas. Ki ou panse, ou la? Ofet, mwa, mo apresiasion de lasitiasion, se ki mo panse ki Pravind Jugnauth bizin dan enn panik. Parski avek tou mwayin ki li'nn mete, ki li apel sa 34 000, li ti kapav dir 54 000, li ti kapav dir 104 000, avek tou mwayin ki li'nn kapav mete, ou ti bizin get Swazi yer an pasan, ki kantite bis inn al lamer apre, pou gete, kouma dir, kifer bann dimoun inn probableman ale. Sesi di, kan ou get lafoul ki lopozision inn gagne, pou mwa, avek lexperyans, ti lexperyans ki mwa mo ena, inbleman, mo panse ki so karot inn fini kwi li. San gagn ase mwayin de transpor, avek tou bann baton dan larou ki zot mete, mwa mo panse, kan nou trouv enn lepep ki'nn mobilize pou montre reze ki li ena kont enn gouvernman, li kanmem enorm. Parski pa bliye ki nou enn latmosfer per. Me malgre dimoun pe per, zot sorti pou demontre ki zot kont sa gouvernman la, mo trouve ki li enorm. E mo kapav dir ou, ena inpe letan avan eleksion la. Si dimoun inpe letan avan eleksion pe demontre koumsa, savedir li tip of the iceberg. Vedir ki ou vremem pou ena enn tsunami kan eleksion pe koste. Sa se mo apresiasion de lasitiasion. Pa nouvo, depi 2014 ziska ou kite ou ale, parmi bann top strategis de lakwizinn, on va dir, nou kone ou ti pe tre pros ar Pravind Jugnauth, ti donn li tou bann konsey. La ou get zordi, lafason ki zot pe prosede pou fer le rekritman de bann nouvo aderan, ena Jugdish Jogpal, ena Zal Goudard e tou ki ti la yer, bann dimoun popiler, ki pe afis zot kote di MSM. Kouma ou trouv sa stratezi la, ou ki ti parmi le milieu? Nou vre stratezi, natirelman, avan enn eleksion, nou pa devwale, me lor prinsip la, mo kapav dir. Lor prinsip la, sa ki marse an 2014 pa marse an 2019, sa ki marse an 2019 pa marse an 2024. Alor, so stratezi pou rod bann dimoun ki popiler, deza vedir ki limem li inpopiler. Dezieman, malerezman pou sa bann dimoun la, pou ki mo ena boukou respe, zot inn al rant lor Titanic, parski mo panse, mem zafer ki mo ti panse 2 an de sela. Enn bann rezon ki fer mo ti pe resi donn konsey, se pa parski mwa mo intelizan ou kwa, se parski mo ti pe ekout lepep. E mo kapav dir ou enn zafer, ena enn van de sanzman extra, extra, extraordiner. Mo ti dir li 2 an de sela, Pravind Jugnauth pa pou revinn Premie Minis sa pei la, zame ankor, pa zis sa eleksion la. E mo mintenir, li pa pou revinn Premie Minis sa pei la ankor. Malerezman, pou li. Yer li finn dir ki so madam fer lopozision tranble. Bon, mo konn zot bien, alor mo kapav dir ou, sel dimoun so madam fer tranble, se limem, ek sertin so bann tsatwa. Me mo pa trouv kikenn tranble devan ki ke se swa, me kouma mo dir, mo pa kontan al koz lor madam, et cetera. Sof dan so ka, se ki si enn madam pe koumans inzer li in government business, be lerla, kouma mo dir, si li kontign atak bann madam, be lerla, nou pou bizin osi devwal seki pa korek dan lapros lakwizinn. Si zot permet, si pena lot kestion, mwa, mo ena de trwa kestion pou misie la. E, alor, mersi boukou. Alor, li kontan poz kestion, kouma mo dir, li pena limit. Ek par desans, mo reziste pou, kouma dir, pa rant dan sertenn detay, parski kan ou frekant enn dimoun, ou pa neseserman, apre enn sertenn tan, ou bizin al devwal tou seki ena. Ou lager, kouma nou dir an kreol, kouma enn zom. Me li pa pe lager kouma bizin li, alor mwa osi, mo dir, mo pou rann li lapolites. Alor, mo ena trwa kestion pou li pou koumanse. Premie kestion, ki pretnom ti pe gard to bann kas dan Langleter? Deziem kestion, ki bann biznes li ti negosie pou twa? Par exanp, enn de ti tiyo pandan Covid. Ena lezot lexanp ankor, me an tan e lie, pa toutswit. Ki bann biznes li ti negosie pou twa? Deziem kestion. Trwaziem kestion, eski li finn donn twa koudme aste enn apartman pou twa dan Langleter kan to tifi ti al aprann laba? Trwa kestion. E vomie pa koz manti, parski pa bliye, sa misie la ti koz avek mwa longman. E si so bann latak kontigne andsou de lasintir, mo kapav deza dir enn de kestion lor ki mo pou poze lot kout, e se lor Angus Road. Alor, Misie le Premie Minis, inn ler pou ou osi koumans reponn enpe kestion aster. Alor, nou gete ki li reponn. Misie, pran so plas, mo poz enn kestion apropo kestion poze la, la, eski dimoun la vivan? Mo gard enn tipe sispans pou lot kou, parey kouma li fer, me mo panse lor enn bon lapis, ou lor enn bon lapis. Me ena boukou kestion lor la ankor. Me an tan e lie. Non, mo apreann ki kestion, si zame mo zwenn Pravind Jugnauth, mo kapav poz li, non, parski Wi, ou kapav poz li, savedir kestion inportan, se kisannla ti pe gard so kas. Dezieman, mo dir ou, be, par exanp, eski ena aste enn lapartman laba? E ki bann biznes ki dimoun la limem inn koz avek mwa? Ki bann biznes? Alor, poz li kestion, nou gete ki li reponn. Nou fer enpe kouma li, parey kouma li. Si li fer enn santaz, li dir mwa, li poz ou kestion, avan reponn, avan ou, lerla li pou reponn. Be, mo reponn mwa. Kas Dubai, mo reponn. Ki kestion ou le mo reponn? Lor kwiv, mo reponn. Tou, mo fer konferans de pres, mo reponn. Tou detay mo done, mwa, mo reponn mwa. Mo dir li reponn aster li. Ki kestion mo pa'nn reponn? Tou kestion ou le, mo pou reponn mwa. Si ou anvi fer enn emision avek mwa pou bann kestion ki mo pa'nn reponn li, sa osi mo pre pou fer. Aster inn ler. Ok? Mo remersie zot e a biento. Definitivman, tou mwa pli souvan. Eleksion pe vini aster. Definitivman, petet pou terminn avek sa, mersi pou kestion. Alor, nou definitivman pli aktif lor terin, pa pe trouv nou neseserman parski sertenn zafer nou pe bizin fer diskretman, relativman diskretman, parski bann dimoun per. Me ena de zafer ki nou pe fer, ki inportan kone ki One Moris pe fer. Premie zafer, se ki nou pe batir enn program, kouma mo pe dir, ki enn lapros vreman modern. Kinport ki pou arive dan lefitir, li inportan ki nou partaz kouma nou panse bizin panse e kouma nou bizin sanz sistem. Deziem zafer ki nou pe fer, se ki nou pe batir enn lekip, parski nou panse enbleman ki pou ena enn kriz leadership to ou tar dan Lil Moris. Li tre, tre inportan ki bann zenn lider emerze. Alor, nou batay li dan sa sans la, nou pe konstrir, ek enn travay konstriksion pran enormeman letan. E pa bliye ki, anmemtan, nou sou atak. Alor, li pran enn tipe letan avan nou batir. Me mo panse zot pou gagn boukou sirpriz an se ki konsern One Moris, so pozisionnman ek sa ki li kapav fer. Personn pa kapav sou-estim One Moris. Mo dir ou, mo pou dir ou enn zafer pou termine. Ena dimoun dir, be, enn nouvo parti, li difisil, kelkefwa, parski Moris ena enn listwar, et cetera. Mwa, personelman, mo'nn pas dan de eleksion zeneral kot bann dimoun inn dir li inposib. An 2014 e an 2019. Kot mo pena enn kamarad dan mo lantouraz ki ti pe dir, dès le départ, non, enn eleksion kapav gagne. Alor, pou nou, nou detekte ki ena enn swe de la par de la popilasion pou enn vre sanzman, e ki nou panse ki si, kan nou fini demontre nou kapasite ek lekip ki nou ena, lerla omwin, o minimum, dimoun pou ena enn alternatif. Parmi tan dot alternatif, me pou ena enn lot alternatif ankor ki ase modern. Mintnan, ceci dit, petet li bon mo dir li osi, se ki mwa, personelman, pou One Moris, mo pena lintansion al kritike oubien lager kont lopozision. Parski le pli inportan, fer enn gouvernman diktater ale. Le pli inportan, se sa. Deziem soz la pli inportan, se la konstriksion. Vedir, ke se swa Bruno, ke se swa mwa, nou pa demar nou inisiativ par lanbision. Si ti lanbision, ti pli fasil al aksepte tiket agos, adrwat, ninport kot sa. Se pa sa nou mision. Nou mision boukou pli profon. Se akoz sa li inportan nou batir, e an tan e lie, biensir, nou pou fer sa ki bizin fer. Pou tir enn dernie kestion, ou finn gagn lokazion et bann rasanbleman yer. Kouma ou trouv bann rasanbleman de lopozision? Mo trouv rasanbleman pou li exelan. Mo trouve ki le nomb de personn, kouma mo fek dir, demontre ki ena enn reze kont le gouvernman. Mwa, mo panse ki, malgre bann difikilte ki gagne, malgre per ki popilasion ena, si ou trouv otan dimoun inn mobilize, se definitivman enn vote of no confidence, kouma bann la dir, anver sa gouvernman la. Parski sinon, avek tou problem ki gagne, bann dimoun pa ti pou mobilize. Li pa, nou pa ankor anons enn eleksion. Alor, si avan eleksion, ou gagn mobilizasion koumsa, dan sa ka la, sa montre ki lepep pe anvi enn vre sanzman. Sa, se mo lopinion personel. Touzour kares le ve ki lopozision reini, ou ti fer li, kan ou ti kit pos, ou ti al fer pelegrinaz pou reinir lopozision. Touzour ena ve la pou reinir tou ansam? Non, mo pena le mem ve ki tou dimoun. Mo pratik, mwa, mo pragmatik. Pa savedir si ena 10 parti, vedir tou le 10 parti kapav travay ansam. Sa, se pa fason ki politik marse, se pa kouma foutbol marse, se pa dan lavi reel, li pa koumsa. Parski sakenn ena so lanbision, sakenn ena so fason li trouv lavenir. Par kont, diferans ki ena, enn tipe, gran diferans ki ena ant nou ek petet bann leres, se ki nou pa pe kalkil sa avan nou. Nou problem, se pa lopozision. Kan eleksion la vini, nou ava fer sa ki bizin fer, an tan e lie. Le pli inportan, se batir. Nou pe, kouma mo dir, Premie Minis la pe pas so letan detrir, detrir, detrir. Detrir pa pran letan, sa. Par kont, batir pran letan. E li inportan ki bann zenn lider emerze. Li inportan ki nou met enn program ki vremem pe pran kont bann dimoun an term, pa zis bann headlines, me an term profon, o profon problem la. E zot pou trouve, kan nou pou prezant nou program, zot pou trouve kouma nou diferan. E kan nou pou prezant nou lekip, zot pou konpran kifer nou pe pran enn tipe letan pou batir lekip ki bizin. Parski fode enn lekip exsepsionel, ou bizin enn lekip ki kapav delivre. Zordi, nou pa pou kapav avek enn politik tradisionel. Mo pa pe koz an term bann parti, hein, mo pe koz an term nou lapros. Nou bizin enn lider, oubien bann lider ek enn gouvernman ki kanmem bann zesioner, ki, kouma dir, konpran ki ena pou fer, parski lavi vinn extrememan konplex. Avek tou informasion ki ena, ou bizin enn kapasite de zestion vreman fantastik, ki fer so prev pou ki nou kapav amenn enn vre sanzman. Ou bann lider, antour zot ek bann dimoun ki bizin pou kapav fer sa. Alor, se sa ki nou konba ete. Nou pa la pou donn leson ki ke se swa. Nou, nou pe konstrir dan nou fason. Nou ase konfian ki nou pou prezant enn swa a lepep. Parski laplipar zenn, laplipar bann dimoun ki ena fami, ki pe anvi kit pei ale, zot pe anvi vreman enn lot kalite sanzman. Boukou Morisien pe predir ki sa eleksion la pou tre so. Dayer, le ton est donné, enn Premie Minis pe defons zot ek lakri, enn agresivite, e lapar mem deroule, panse lor terin si zafer la pou so? Personelman, kouma dir, mo pa panse se enn langaz ki fer oner a enn Premie Minis. Nou bizin pa bliye ki ena boukou dimoun swiv nou, mem a lexteryer, e se pa enn fason pou koz koumsa. Dayer, si dimoun la pa ti pou ena so pos, mo pa krwar ki li ti pou ena kouraz koz koumsa andeor. Alor, ceci dit, eski li pou so, pardon? Se sa ki mo pe vini. An term terin, mo ti pe vinn lor la, ofet. An term terin, mo pa panse, mwa. Mwa, mo panse se plis so konfians vinn akoz bann otorite. Alor, lefet ki li pe kontrol bann otorite, so konfians pe vini pou li agresif, pou dir pou ena sesi, pou ena sela, et cetera. Me ceci dit, lor terin, mwa, personelman, mo panse li pou enn eleksion fasil o bon moman. Mo panse bann zafer pe koumans take shape, kouma nou dir. Li pran enn tipe letan. Okenn eleksion, ou pa trouv depi enn an, bann zafer, bann lalians, ek tou sa ki ena pou al lager kont sakenn, inn fini pran plas. Si ou pran 2019, ou pran 2014, ou pran mem avan, laplipar ditan, li fer kelke mwa inikman avan enn eleksion. Alor, tou bann zafer pe pran plas. Mo panse lapopilasion ankor enn tipe insatisfe, me pli nou koste avek eleksion, pli zot tou pou konfian ki sa. E mo pa krwar enn eleksion difisil. Mo panse li pou enn walkover. Konesan Pravind Jugnauth, kan li pou donn eleksion? Enn bon kestion, me mwa, mo panse, li'nn dir ki li pou donn apre bidze, alor definitivman, li pou apre bidze. Alor, mwa, mo panse, apartir out, anytime posib. Ant out ek desam, mo sipoze. Lakwizinn gete, wi. Pou mwa, non, me lakwizinn gete. E li osi, li pa krwayan ladan, li, malgre tou so bann zimagri li fer la, li partou, li pe fer namaste, li pe fer sa, li pa tro krwar ladan li. Alor, me bon, li pe donn linpresion ki li ekout tou sa. Me definitivman, lakwizinn gete. Ou ve dir ki ou prezan pandan lakanpagn elektoral la, ou pa per apre ki ou vinn tann bann kestion, apre ki ou finn dir mwa ki ena bann lezot size ki ou kapav vini ankor pran ou spot, ou pa per ki zot vinn avek bann mwayin pou fer ferm ou labous, kouma bann soz provizwar, ou pe apreande, petet ou mem ou pou lore? Mo kapav dir enn zafer, ki li pou Bruno, ki li pou mwa, li enn konba de konviksion. Vedir, sa ki pou arive, pou arive. Me si nou dir nou pou lager pou lapopilasion, nou pou lager pou lapopilasion. Sa ki pou ariv nou, pa pou ariv nou, aster, me nou pou bizin asime, me se lao la ki deside, se pa enn imin ki deside. Alor, nou, nou pou fer sa ki nou panse bizin fer. E li, li kone li. Li kone kouma mo ete, li kone ki mo enn dimoun ase spiritiel. Vedir ki mo konba pli inportan e ki mo pena per andan mwa. Me mo ena enn dekorom, mo ena enn fason prosede, mo gard enn serten nivo an term langaz, parski ena boukou dimoun swiv nou. Ki lexanp nou pe done si nou desann dan lamem bases? Me li, li pa'nn aret a nanye, e mo pa gagn konpran sa, pou et onet. Mo pa gagn konpran sa. Mo pa'nn dakor lor enn size spesifik, mo pa'nn dir mo pou al devwal lezot zafer ou kwa. Mo'nn sorti, mo'nn koumans enn konba politik, me li, li pa'nn aret a okenn. Trwa fwa, li fini fer search dan mo lakaz, kat arestasion, san kont FIU, san kont MRA, so apepre enn 25 let ki nou'nn gagne, ant mo madam ek mwa, ek bann lezot institision. Me sa se fason ki li, li anvi azir, li lib pou azir kouma li anvi azir, e nou, nou pou fer sa ki nou ena pou fer. Non, mo ti expect, me sa nivo bases la, non. Ou expect, ou expect ki ou pou pas dan bann soz, me invant bann zafer, plant bann zafer, enn agresivite verbal, kan ou kone si mo koz enn kout, ou pa pou kapav, kouma dir, montre ou figir mem, me mo pe bizin reziste, parski se pa enn manier de prosede. Tou seki konsern lepep, mo pou devwale. Si pa ti per enn 1er me, li pa ti pou al koz mwa. Non, mo panse ki li pe per. Mem la, lafoul ki li'nn trouve pou li la, mo konn zot ase pou kone ki zot bizin pe gete ki pou fer la. Dimoun ki dir ki limem pou gagne, limem for, pa kapav donn lot, bizin donn limem. Mo panse li enn reaksion genuine de lapopilasion, parski zot pankor trouv, lopozision an zeneral inn vinn ase, inn gel, kouma dir, kouma dir sa, kouma inn vreman soude. Alor, parski kouma ou kone, ti ena plizier traktasion lor plizier soz. Nou, nou ti pe konstrir, nou ti relativman mwin vizib. Alor, li normal ki lapopilasion, tan ki li pa ankor santi sa alternativ kredib la, ki li panse ki, be, avek tou sa bann armada de kas, de bann stratezi ilegal ki sa bann la ena, ena enn gran sans bann la kapav revini. Me mwa, mo mintenir, nou pou koze apre eleksion osi, pena sime bann la revini. Bann dimoun ki pros ar Pravind Jugnauth, ki Pravind Jugnauth, zot ale, Pravind Jugnauth ena tandans liye zot vit vit. Nou kapav pran lexanp Vishnu Lutchmeenaraidoo, ki ti demisione, ti koz kont, pena kont banker dan lakor, dan gouvernman. Pravind Jugnauth, li les sa trankil. Pi Kamla Deoyal, parey, li tro plore airport. Apre, la, nou pe trouve ti vire mam, li devire mam, li revini, li, kouma dir, bann seki sorti, Pravind Jugnauth pa abitie atak zot. Me ou, ou enn ka exsepsionel. Li pe, oh, mem li pe atak ou, ki fer, hein? Tou pe gard pou li. Kifer, mo pa kapav reponn, me mo kapav dir ou ki zot metodolozi ete, kifer mwa ek pa leres. Ofet, ena de zafer bann la fer kan enn dimoun ale. Premie zafer, setadir zot servi karot ek zot servi baton. Baton, savedir enn vole menas vini pou dir, "Mo pou devwal sa, mo pou fer sa, mo pou fer sa." Ek lot kote, karot, se ki, be, to kapav kontign fer sa, to kapav kontign gard sa, to kapav fer sa. Atraver bann personn interpoze, mo'nn gagn toulede. Baton la pa atraver personn interpoze, se atraver bann lotorite. Me karot la, de le depar, mwa osi mo ti gagne pou vinn dir mwa, be, les tonbe, dir sorry, dir mo'nn mal trouve, mo'nn mal konpran, ek sertin lezot lavantaz ankor pou dir ki les tonbe. Me mo'nn deza dir ki li enn batay konviksion sa, e dan Hindi bann la dir sher sa, be sa, so likou kapav koupe, me li pa pou al manz gazon li. Alor, nou pou fer, nou pou kontign nou konba. Pena nanye ki pou kapav aret mwa. Apar la ou la. Sa bann menas la pa pe desann moral enn tipe? Non, si ou pa'nn fer nanye, li pa desann ou. Sa ki li fer, se ki natirelman, li anbetan kan bann lotorite pe azir, parski ou oblize pran lenerzi, olie ou al konstrir, ou pe travay lor program, travay lor bann zafer pozitif, e ou pou trouve, mo pa fer latak kont li, koumadir, parski mo esey pa pran li personelman. Pa savedir ki, kouma enn imin, li pa afekte mwa. Me mo esey pa pran li personelman, parski mo dir li enn batay politik. Si nou pa dakor ar li, be nou bizin kapav konbat li, e ziska ler, kouma mo dir, mo pa'nn desann anba enn sertin nivo. Me li pa donn dimoun lespas. Ou kone, mo gagn linpresion li enn dimoun feb, parski enn dimoun for ti pou fini konpran. Pa rod lagratel. Me li pa konpran. Alor, li kontinielman, li kontigne, li kontigne, lor enn lestrad yer, pa ti neseser. Eski neseser ris mo madam ladan? Me li pa neseser. Me li fer li, li. E ainsi de suite avek bann lezot adverser osi. Enn madam dan lopozision desid pou join li, vedir pou demont li. E kouma ou trouv sa lozik de perd de lapar enn premie minis ou? Li eklate mwa. Li bon, nou va gete. Good. Non, mwa, mo pa fer sa bann zafer la, mwa. Mo travay prop, mwa. Non, pena video, lor sipa so fami, lor sesi, sela, pandan enn kanpagn, setadir nou fer bann kanpagn de kominikasion. Me pena nanye de spesifik ki konsern sipa so fami, sipa so madam, sipa ki ete. Si mo ti anvi fer sa lontan, mo ti fini fer sa. Me mo pa kone ki li panse, de ki zafer li guilty pou ki li per sa. Me selman mwa, mo pa tom dan sa kalite bases la, mwa. Kanpagn nou pou fer. Enn kanpagn bien agresif nou pou fer ankor. Wi, parski yer li prezante enn prodikter la. Pena okenn lintansion prodwir fim la. Non, mo ena lintansion fer akter, pa prodikter. Mersi boukou.